Vení, vos. Pues ahí se los encargo mucho. All I've ever known to always keep you close, holding on to hope. I'm heading towards your glow. Give me strength. Give me strength. My love, my love, I'm fighting to find you. Don't give up, don't give up. Soon I'll be beside you. All my faith to find my way to the light, all my strength to fight and open my eyes. Give me strength, give me strength. My love, my love, I'm fighting to find you. Don't give up, don't give up. Soon I'll be beside you. Find love in a hopeless time, find hope in the hardest night. The darker sky, the brighter shines the light. Find faith for the terrified, find strength, know you'll survive. The darker sky, brighter shines the light. Give me strength to find my way through the night. Find your peace of mind. I won't leave you behind. Vení, vos. Pues ahí se los encargo mucho. All I've ever known to always keep you close. Bueno, la verdad que es una película fuerte, es una película impactante, nos deja un mensaje creo que bastante claro, ¿no? Es un mensaje contundente y que no pasa solamente al principio de la película o al final, es durante toda la película y yo creo que bueno, hay una frase que es muy clave, que bueno, vos Marti la sabrás, ¿no? Los niños de Dios no están a la venta. Así que bueno, eso es básicamente la película, esa frase te dice todo. Bueno, realmente muy contento porque es algo que llega al corazón y que realmente compromete, porque realmente es injusto que los niños vivan todo ir contra ellos y fundamentalmente es una película que es un ejemplo
para darnos cuenta de cuántas cosas hay que seguir luchando y trabajando. Así que es algo que compromete, es algo que nos ayuda a darnos cuenta que los derechos de los niños son los primeros que hay que respetar. Y es verdad que de esto habla poco la sociedad y el mundo. Esta película vale la pena verla y seguir trabajando por los niños. La película en realidad es una película muy informativa, que si bien es ficción no está basada en un hecho real y nos conmueve hasta el íntimo del ser, porque nos recuerda que los niños son de Dios y eso hace que empecemos a mirar a nuestro alrededor y formarnos en cómo podemos colaborar con esta causa de no ser los niños un objeto en todo sentido y que son esclavos como tantos esclavos tiene el mundo. Así que felicito a los chicos por haber hecho esta cruzada gigantesca y abrirnos a todos los ojos de cómo tenemos que ver el mundo que tenemos hoy. Cuando empezamos esto, que uno piensa que tal vez esto pasa en solamente países del primer mundo o en Colombia, como es el caso pero la realidad es que también pasa acá en Argentina y lamentablemente pasa mucho. Hay que primero agradecer a Mike, a Martina la invitación y participarnos de una experiencia fantástica. Una reflexión enorme. Creo que marca un punto de inflexión, que uno no está atento en el día a día a pensar que puedan pasar estas cosas. Mi mujer y yo somos padres de 2 hijas hermosas y solo el mero hecho de pensar que pueda ocurrir algo así es como muy dramático, ¿no? Para quienes somos padres, pero también para la humanidad. Y un poco la reflexión que me trae es la última frase, en una de las frases que mencionan ahí por escrito, que es el peor momento de la esclavitud en la humanidad, aun cuando ahora es ilegal y antes, cuando era legal, había menos gente esclava, ¿no? Y pensar que la esclavitud hoy esté en manos de narcotraficantes y de políticos y que las víctimas sean niños, realmente es muy triste, pero llama mucho a la reflexión, así que bueno, un llamado de atención y un compromiso para todos para poder comenzar a contribuir en algo, aunque sea con muy pocas cosas. Nosotros somos de un grupo de jóvenes de la diócesis de Lanús Avellaneda y bueno, nos invitaron acá los chicos y estamos muy contentos de poder venir a participar y ver todos juntos la peli que estuvo tremendo. Un poco esto de las cosas que hay detrás de todo lo que es el tráfico de niños. Y como uno con una gota de valor puede ayudar mucho. Transmite y deja el mensaje de cómo involucrándonos podemos hacer mucho y dejar en evidencia y mostrarnos a la cara de que esto existe. A mí me generó muchas sensaciones, ¿no? Me hizo pensar en muchas cosas, en especial que sí, esto existe, pero que también tener un grado de conciencia y visibilizar todas estas cosas que pueden pasar, obviamente, traficando y también en cualquier otro lugar, ¿no? En cualquier otro espacio donde se da. Como no ser hipócritas en ese sentido, sino accionar en todo momento, en todo lugar, sea donde sea la circunstancia, la situación, porque no puede ser, o sea, sí es en trata de persona, pero también puede ser en cualquier otro espacio. Entonces tener el valor y la acción de poder involucrarnos y que esas manos, ¿no? que cada vez que eran libres hacían música o podían expresar esa gratitud, esa libertad, la podamos ver en todos los ambientes. Es fuerte, es esperanzadora, pero al mismo tiempo es fuerte. Y quizás a mí me toca ser dirigente de un grupo de niños, de más o menos la edad de la película está representando, y te deja fuerte, porque te imaginas a aquellos que uno conoce pudiendo llegar a una situación parecida. Y te lleva a dar conciencia, te da mucha conciencia de lo que está pasando, de lo que de la situación, de estar atento, de no confiarse. Y
quizás el poder dejar un mensaje también y criar una generación que también sea consciente de lo que está pasando y no simplemente ignorando por la vida, digámoslo así. También en nuestros hogares, en nuestras comunidades, en nuestros barrios, que quizás no sea trata de niños, pero quizás hay chicos muy descuidados, muy vulnerables y también se puede hacer algo en eso, ayudando, aportando e involucrándonos en los chicos, en que crezcan bien, felices, con salud y con amor. Está espectacular la película, es impresionante el mensaje que te deja, cómo terminás de ver la película con la piel erizada. Bueno, a mí me dejó impactado todo lo que te muestran. Puede sonar muy crudo al principio, pero es un mensaje real de lo que está sucediendo en muchos lugares del mundo, así que nada, un mensaje que impacta y que te deja con ganas de seguir investigando sobre ello. Bueno, lo mismo que dijeron los chicos, y también está bueno que nos pongamos desde nuestro lugar a ver qué se puede hacer y cómo podemos empezar a generar como todo una concientización acerca de lo que está pasando, que no se habla todos los días y estaría bueno que todos lo sepamos. Gracias.